Rang-rang jamita minggu nasomal nabaduahon pajahau perjolo surat perjolo Samuel bidu tolu ayat tolu b sahat tu 10 dohot ayat 10 sia. Pajahau perduahon surat perjolo Apostel Paulus tuhuria Korin bidu onom ayat 15a ayat 10 itu sahat tu 20. Barita nauli sian Yohanes bidu sada ayat 35 sahat tu 42. Ahado ipolana pajahau perjolo pasahaton taringot songodia si Samuel gabe manada debata gabe ditada si Samuel do debata ditiki modom ibana di bagas jorone debata rap doho si Eli bapakna Aisyah debata do patujolo ni partinadana tu debata sadiri tung surape siam mulana debata na jauh-jauhi sai dia tong ibana do si Eli bapakna na jauh-jauh alai gabe diurupi si Eli bapakna ido si Samuel lao manada debata dijakon si Samuel do paniroion ni bapakna gabe ditada ibana ma debata marhite naung ditada si Samuel debata laos dihilala ibana ma padonganion ni debata ay di bait debata do jolma manada ibana sadiri marhite akadongan na jolma pajahau paduahon sian surat perjolo Apostel Paulus tuhuria Korin patariason taringo turumang ni jolma nama nada debata ise nama make pamatangna doho denggan ima nama nada debata molo ditada jolma debata ditada ma naruas ni Tuhanido pamatangna nanain hehe rap doho Kristus ditikina nama nada debata ima jolma naung gabe sada todi doho Kristus jala ibana gabe bagas ni todi porbadia ninna Apostel Paulus ayar gado hamu ditobus dibaheni pasanga pamuma debata marhite daging muna doho marhite todi muna di debata do napunai barita nauli nasinuraton ni nabadia Yohanes papa tarahos songo dia do si Yohanes patadaho diri ni Yesus songon anak biru-biru ni debata tu si Andreas marhite namar nida jala nama nada Yesus gabe di huton si Andreas do Yesus dungi gabe ditogihon si Andreas mamuse si Simon laho pajupang doho Yesus dipakai si Yohanes do ruas ni pamatangna do denggan dipakai si malolong na laho marnida Yesus nang mamulus jala dipakai do pamatangna laho pabaritahon Yesus doho madok ida ma anak biru-biru ni debata sada ipola na boy si pabagason sian na tolu pajahon sadarion ima totong do di patadaho debata dirina tu jolma di patadaho debata do dirina tu hita jolma marhite aka naung manada debata
Di patadaho debatado dirina tu si Samuel marhite si Eli. Di patadaho debatado anakna Yesus Kristus tu si Andreas marhite si Johannes. Jala dipadiri debatado si Andreas laho patadaho Yesus Kristus anak nai tu si Simon. Totongdo di patadaho debata dirina tu hita jolma. Asalam tatada na debatado ibana na totong makaholongi hita jolma. Riko do sian hita jolma patuduhon roha na takub lapatanna ukap mangalehon alus tu debata. Patuduhon alus narade jalan naukap pabagason hadirion ni debata sadiri. Jolma na porsea sasitongna ima jolma na manada debata. Jolma na porsea sasitongna ikon makilalahon na totongdo didongani debata perdalananna. Jolma na porsea iko bongot do tu pangatusion na tinggal di bagasa dirina do debata. Debata maringanan di dirina. Alani i bagas joroni debata do jolmai. Apostel Paulus madok dang di boto hamu dagi kudo joroni to di purbadia na di bagasa kamu naung jinalomuna sia debata. Suku-sukun na tung masay bagas ima tohodo ditada jolma debata jala persea tu ibana takut do jolma na perseai mangihuton Yesus disude aka pajuwonna dihilala akan na perseai do na bagas joroni todi porbadia do pamatangna jala dipakai halak na perseai do pamatangna doh dengan laho patadaho debata tuwaka donganna godang do jolma naung persea tu debata totong madiori debata di ngoluna takut tu husip-pusip ni debata jala totong mangalului debata marhite tangiang deposi nunut marmeditasi marjiara jala mamakke saluhut akka pamatangna doh dengan laho patadaho debata tuaka jolmana asing alai baliksa tunggodang musedo jolma saya mengalului naso jauh-jauh ni debata jauh-jauh ni hagiok ni diri nasa diri gora-gora ni reklame iklan husip-pusip ni haportibion suara ni arta doho parhepengon saha tu naso dengan mamake ruas ni pamatangna disopol jolmado si pareonna asa unang marbinege dang dipakai pamatangna laho makatahon hatani debata jala dang buka si malolongna mameri aka haulion alani i tung masai rekok do jolma jaga di dirina jala ikon iasian permainanon molo songone lam ditada jolmaima debata jala debatape lam marasini roha tu hita jolma rekok do hita jolma mangulahon i di bagasan roha na tulus jala na bulus argado pamatang tai naung ditobus debata marhite mudar ni Kristus ikoradot jala jagado hita dihabadiaon ni dirita ay bagas joro ni debata na mangulu do hape hita jolma molo songoni lampatarma harajau ni debata di dirita jala totong do niat debata di bagasa dirita be
saunari saha rodi sa leleng ni leleng na. Amen.